Nunarput avinngarusimanera pissutigalugu ilaanni nalusarparput inuiaqatigiit qanoq assigiinngitsigisinnaaneri. Nunatsinni taama angitigisumi Avannaani, Kujataani, Kitaani Tunumilu qanormita inooriaaseqarpugut. Tamanna uani isiginnaagassiami paasisaqarfigisinnaavat. Uanga Paarnamik ateqarpunga, uanga Kalaallit Nunaat eqqarsaatigigaangakku peroriartorfiga Narsaq Kujataalu eqqarsaatigisarpakka. Narsap iluani pisuttuarujoornerit, orpikkat, naasuit, ivikkat, tipigissut, savameertorpaluttut. A34 kammalaatikkalu sissiikkamik aneertarnikuuvugut allarpassuillu. Maannakkulli Nuummiippugut. Timersorneq ilinnut qanoq sunniuteqarpa? Annertoorujussuarmik sunniuteqarpoq. Taamanikkunnaanngitsoq kisianni aamma massakkut. Aamma timersorneq ingerlatitsinerugami uanga isinni. Taamaattumik naammassinngisaannartussaavoq uannut. Ullut arlaanni utoqqalerujussuaruma immaqa aamma pisuppiarsinnaajunnaarlunga suli sunniuteqartussaassaaq uannut. Aamma isiginnaartuartussaavakka timersortut qaqugumalluunniit. Taamaattumik uannut sunniuteqartorujussuuvoq. Aamma meeraaninninngaanniit timersorneq uanga anginngortikkiartuaarnikuuaanga. Taava soorlu eqqaasinnaavara ullumikkut ima initutigaaq timia paariniarsarivara. Tamatigut iluatsinneq ajorpoq kisianni ullumikkut annerusumik paasinikuuara timia iluamik paaриnngikkukku utoqqalinera sukkatsikkaluttuinnassaaq. Kisianni illum killormoortuanik timersuut aamma ima isinikuuvoq anniaateqarlunga soorunalimi. Timikkut kisianni aamma soorunalimiunngitsoq. Kisianni ilaittarnikkut taakkua aamma sunniuteqarnikuupput. Soorlu eqqaasinnaavara uanga klubbera B-67. Uummateqarfigisupilussuara taanna. Peroriartorpunga B-67-iullunga. Kisianni aamma B-67 nalunngineqarami qallunaat klubbiatut. Aamma taanna ilumoortuuvoq. Taamani B-67 klubbinngormat annerusumik qallunaat arsarfigisarnikuuaat. Arsarnermut aamma håndboldimut. Taamaattumik oqaraanni qallunaat klubberiaat taanna aappaatigut eqquuppoq, qimaaffigineqarsinnaanngilaq taannartaa. Kisianni ullutsinni qiviassagaanni B-67 qanoq ittuunersoq. Arsartut kalaaliupput aamma. Taamaattumik neriuppunga ullut arlaanni taanna qimanneqariartuaarumaartoq aamma. Kisianni sunniuteqarnerup tungaatigut eqqaasinnaavara inuttut uanga peroriartorfiginikuuara timersuuteqarlunga. Aamma inooriaasera tassaniippoq. Meeqqannut ingerlatiinnanngilara soorlu sungiusaasuuvugut ullumikkut aamma. Neriunnarpunga aamma tunniussaqarsinnaatillunga, tunniussaqarsinnaallunga tiguneqarluarumaartullu taakku aamma. Annertoorujussuuvoq aamma millinavianngilaq. Timersornerup tungaatigut misiginikuusannik nuannernerpaaq eqqaamaviuk? Mesterinngornerit taakkua tulluusimaarutigisopilussuuakka. Naak ullumi medaljet tamakku assigiinngitsut toqqortunngikkaluarlugit. Naluakkaluunniit sumiinnersut. Kisianni tulluusimaarutigisopilussuuara mesterinngornikuullunga. Taakkua puiunngisaannartussaavakka tamarmik. Ilaaluunniit eqqaamavakka dommeri siggarmat taavalu misigissuseq qanoq ittuusimanersoq. Taakkua eqqaamasupilussuuakka. Kisianni aamma paasigakku landsholdinik tigusaallunga. Aamma taanna misigissuseq annertoorujorujussuuvoq. Aamma angujumanikuullugu meeraallungali, Soorlu nuannaartornikuusara taamani ullumikkut aamma. Taanna Kalaallit Nunaata landsholdianiikkami. Kingusinnerusukkullu paasillugu ilaqutaralugu. Taanna nalunnginnakku landsholdiniittoq, taamaattumik landshold angujumanikuuara taamani. Ulloq taanna paasigakku landsholdinni ilaalerlunga tulluusimaartupilussuuvunga. Qanoq ippit? Soorlu arlaannik nilliavit imaluunniit? Ilunni nilliasupilussuuvunga. Aamma kisianni paasiinnarpara aamma piginnaanneqarama soorunami akuutitaavunga. Imaanngitsoq kinaluunniit tassaniissinnaasoq. Kisianni misigissuseq taamani pilluarnerujorujussuuvoq, kisianni aamma tulluusimaarnerujorujussuulluni. Taakku puiunngisaannartussaavakka. Taavalu taamani landsholdiniillunga eqqaamavara taanna nuannaartorusupilussuullugu unammeqataalerluta, unammeqatigiilerluta aamma tassani landsholdini ilaa. Taanna puiunngisaannartussaavara aamma. Timersorneq atugaasorujussuuvoq inuusuttutsinninngaanniit aamma meerartatsinninngaanniit. Ilaatigut pinaveersaartitsineq atorneqarsinnaalluni, illit arlaannik tassunga isumaliuteqarpit? Uanga isumaqarpunga timersuut annerusumik atorneqarsinnaasut tassuuna. Timersorneq sakkortunerusinnaavoq, atorneqarnerusinnaavoq tassuuna pinaveersaartitsinerup tungaatigut. Ullumikkut ilaatigut tusartarpakka kommuni ataasiakkaat projekteqartut, imaluunniit plakatinni nivinngaasut assigiinngitsut. Uannut sunniuteqarpallaanngillat taakku. Taamaattumik neriuppunga timersorneq annerusumik atorneqalerumaartoq. Pissutigalugu timersornerup sunniutai sakkortuupilussuugamik. Peroriartornerinnaanngitsoq kisianni aamma soorlu timeq atorneranut taavalu timersortartorpalaassuseq taanna atorneranut. Tassani sungiusaasoq arsaqatillu isiginnaartullu kikkut tamarmik sunneeqataasinnaammat. Taamaattumik annertoorujussuuvoq. Timersortuinnaanngitsoq kisianni aamma sungiusaasoq isiginnaartorlu aamma tassani akuujuaannarami. Qanoq iliornikkut pinaveersaartitsineq qaffassarneqarsinnaava? Pingaarnerusumik meeqqaninngaanniit inuusuttuaqqaninngaanniit. Soorlu tusartuaannarpugut ilai imminnut uumisaaruttut. Taakkua atorneqarluarnerusinnaapput timersorneq aqqutigalugu soorlu sungiusaasoq eqqartornerusinnaavaa uumisaarineq qanoq sakkortutiginersoq, qanoq kimittutiginersoq meeqqanut ataasiakkaanut. Ilaasa anniaatigisarpaat inuunerma sinnera. Ilaasa ingerlaannaq puigortarpaat. Kisianni oqaatsit sakkortusinnaasaqaat ilaatigut. Taamaattumik timersorneq sakkortusinnaaqaaq tassuuna. Neriuppunga aamma atorneqarluarsinnaassasoq siunissami. Eqqaamasarpara soorlu arsarninni ila B-67 klubberalugu uagut qallunaapalaatut soorlu taaneqarsinnaasarpugut. Ilaatigut uumisaarneqartarpugut taamatut. Ilai eqqaamavakka, ilai eqqaamanngilakka. Kisianni eqqaamasakka uanni annernartutut eqqaamavakka. Pissutigalugu uanga aamma misigerusuttarama kalaaliullunga. Aammami kalaaliugama. Taamaattumik neriuppunga periutsigut isigineqarpallaarnatik. Ilaatigut aamma inuk eqqarsaatigineqarumaartoq aamma. Timersorneq ilinnut aamma pingaaruteqartorujussuuvoq malinnaavutit timersornermut aamma arsarnermut. Qanoq ineriartorpa nunatsinni? Nuummilu. Ullumikkut isumaqanngilanga nikeriarujussuarnikuulluta. Ajoraluartumik inissisimaffipput tassaniiginnarpoq. Soorlu ullumikkut suli unammiartarpugut, turnering taakkua assigiit unammiartarlugit. GM-iinnaanngitsoq kisianni aamma soorlu nunani allani unammisartut Island Gamesimi unammiartarput. Ukiorpassuarni allanngornikuunngilaq taanna. Taamaattumik isumaqarpunga aamma nikeriarujussuarnikuunata tassuuna. Timersortartut sungiusariaasiat allanngornikuuvoq. Klubbit ataasiakkaat ingerlanneqarnerat isumaqarpunga aamma nikeriarujussuarnikuusoq. Kisianni timersuutit ilai allanngorujussuarnikuunngillat. Soorlu ullumikkumut arsarneq eqqaaginnassagaanni ikaarsaarnikuunngilagut Island Gamesiminngaanniit Soorlu immaqa UEFA-mut, FIFA-mut tamakkununnga akuulernikuunngilagut. Aatsaat massakkut eqqartorneqartalernikuuvoq qanoq isilluta ikaarsaarsinnaavugut. Kisianni ullumikkut pingaarsoraara taanna annerusumik suliniutigissallugu. Pissutigalugu illoqarfiit ataasiakkaat ivigaaqqanik, ivigaasanik arsaattarfittaarnikuupput. Taamaattumik pingaarsoraara ullumikkut taanna eqqartorneqarnissaa. Taavalu aamma eqqartuinnarnagu kisianni aamma suleqatigiinnerulernissaq. Sungiusaasorpassuupput Kalaallit Nunaanni arsarneriinnaanngitsumik. Kisianni aamma soorlu håndboldi aamma eqqaassagaanni aamma timersuut annertoorujussuuvoq taanna. Isumaqarpunga sungiusaasut annerusumik suleqatigiinnerusinnaasut siuarsaasoqassappat. Illoqarfiit ilaat sungiusaasui malinnaasupilussuupput. Sungiusarnerup tungaatigut, taktikkip tungaatigut tamakku assigiinngitsut. Kisianni illoqarfiit ilaat malinnaavillaannginnamik. Immaqa immersorneqarnerusuugunik. Immaqa aamma taakkua malinnaanerulissagaluarput. Kisianni ivigaarinitsinni illoqarfiini ataasiakkani. Ataasiakkaani neriuppunga aamma arsarneq malinnaajumaartoq. Imaanngitsoq ukiumut ataasiarluta showkampeqassasoq. Kisianni neriuppunga siunissami arlaannik anguniuttalerumaarluta, angullutalu. Nunani allani unammiartarluta taamatut. Aatsaat isumaqarpunga tassani ineriartorumaarluta. Massakkut uninngajallarpugut uanga isumaga malillugu. Ukiut arlallit qatserisartuuvutit. Qanoq ippa qatserisartutut sulilluni? Unammillernartaqaaq. Ullumikkut aamma qatserisartuuneq suli imaakkami. Saniatigut suliffeqarpugut, nalinginnaasumik suliffeqarpugut. Taava susoqartillugu qatserisartuulluta. Taamaattumik ilaatigut unammillernalaartarpoq vagtiutilluni, suliffik qimaannartariaqarluni immaqaluunniit unnuaannakkut angerlarsimaffik ilaquttat qimaannartariaqarluni taamatut. Kisianni uanga nuannareqaara unammillernartoqartikkaluarlugu. Aamma inuttut pissarsiaqarnartupilussuuvoq taanna piareersimassuseq pigalugu. Naluarput aqagu susoqariasaassanersoq. Taanna inuttut aamma pisariaqartikkunaratsigu. Taamaattumik uanga nuannarisupilussuara qatserisartuuneq. Kisianni aamma unammillernartui taakkua piareersimaffiginissaat taakkua aamma ullut tamaviisa eqqarsaatigisarpakka. Taamaattumik ilaatigut toqqaannartumik immaqa eqqarsaatiginngikkaluarlugu kisianni sunniuteqartuaannaavippoq uannut. Ila naluara massakkulluunniit appissanersoq. Taamaattumik piareersimaffigiinnartariaqarpara susoqariasaarnissaanut. Tamakku biilerujussuit aappaluttut soorlu meeqqat nuannaartorisorujussuusarput. Erninninngaanniit aamma taakku malugisarpiuk? Assut. Ulloq siullerminngaanniit takugamiit qatserisartut biilii nuannarisupilussuanngorpai. Uanga aamma taanna eqqaamavara. Tredje generations qatserisartuugama. Aatsaagigaluara qatserisartuunikuuvoq, aamma ataatagigaluara aamma qatserisartuunikuuvoq, uanga qatserisartuunngorlunga. Taamaattumik tulluusimaarutivissupilussuara aamma ullumi qatserisartuunera. Neriuppunga aamma ernerma nuannariumaarai, oqanngilanga qatserisartuussasoq, kisianni nuannariguniuk pileriguniullu takannarujussuaq, kisianni taanna nammineq aalajangerumaarpaa. Meeraagallaraagut soorlu qinngorput manna najugaqarfigisarsoq qaavinneqanngilaq. Taava soorlu nunaannaanikuuvoq. Maani susarnikuuisi? Aasaarsimaarfigisarnikuuvarput. Soorlu eqqaaginnassagukku maani najugaqarfimma eqqaa eqalunniartarfiunikuuvoq. Taava aamma qaninnerusumik paarna aqqusineq najugaqarfik Nuussuarmiittoq. Paarna taanna aamma eqqaamavara tuperiartorfigisarnikuullugu. Taamaattumik uannut nutaajuvoq qinngorput. Nuuk illoqarfittut peroriartorfiginikuuara, taassuma saniatigut Nuussuaq, taavalu massakkut qinngorput. Taamaattumik qinngorput ullumikkut najugaqarfigaara inituuvoq aamma, kisianni taamanikkut illoqarfik qimalaarniaraanni tamatigullu angallateqanngikkaanni ikaaginnarsinnaalluni. Taava aasaarsimaarfigisarnikuuvoq. Eqqaamaviuk susarnikuunerlusi maani? Inuusuttuullunga eqqaamavara cykeleriartortarnikuuvugut maanga. Qinngorpumiinnaq. Taavalu immaqa soorlu lift qaqillugu cykelerluta taanna qaqisarnikuuvarput. Kisianni soorlu ullumikkut eqqaasarpaat ukkusissat qaqineqartariaqartoq. Uangaluunniit qaqinikuunngisaannarakku. Ilaasa eqqaanikuuaat tassa qaqigaanni Nuummiunngortarput. Immaqaluunniit Nuummiuviit tappikaneereertarput. Uanga tassaniissorinnginnakku. Taamaattumik una qaqiniarnikuunngilaraluunniit. Qaqissaqqaarpara ullut arlaanni piumalleruma. Kisianni peroriartorninni inuusuttuaraaninni manna qinngorput pinnguartarfiunikuugami. Illoqarfik qimalaassagaanni tassa qinngorput. Immaqaluunniit Nuussuaq eqqaani pilluni. Taamaattumik tassa taakku unammillernartullu ornittarnikuuvugut. Ukkusissaanngitsut. Taava imaappa uagut soorlu Nuummiuunngitsut Nuummiorusulluta ukkusissaq qaqisarparput. Taava ilissi Nuummiut, naa, tamakkunuku tikeraat. Eqqarsaatiginikuunngilaluunniit taamatut. Nuummut nuukkunik, Nuummut nuukkumaarput. Nammineq isumaqarunik ukkusissaq qaqisariaqarlugu qaqiumaarpaat. Uanga inerniliinavianngilanga taamatut kina Nuummiuunerunersoq, kina Nuummiuunnginnerunersoq. Nuummioqatitit qaqinikuuaat? Amerlaqaat. Ilaatigut aamma usoruummertarpunga qaqinikuugaat. Kisianni massakkut ullumikkumut tikillugu imatut eqqarsarnikuunngilanga qaqisariaqarpara, aqagu qaqisariaqarpara. Piffissanikkuma piumallerumali qaqiumaarpara. Misiginavianngilatit Nuummiuunerulerlutit qaqigukku? Uanni tassaniinngilaq. Immaqa aamma soorlu kalaaliussuseq tassaniiginnarpara. Immikkuullarissumik angusaqartariaqanngilatit kalaaliuniaruit immaqaluunniit Nuummiuniaruit. Oqarputit suliffinnik atatillugu sineriammi angalaqattaartarlutit. Soorlu illoqarfivaqqami tikikkaangagit qanoq ittarpa inuit? Amerlanertigut misigisarpunga tikilluaqqusaallunga. Kalaallit aamma taamaattooreeramik. Ilai pulaartoqassarlutik nuannarisupilussuugaat. Kisianni aamma ilaatigut misigisarpunga isigineqarlunga. Misigisarpunga ilaatigut tassani soorlu immaqa nuna allammiu tikittoq. Kisianni malugiinnartarpara tassani Nuuk illoqarfittut allaagami. Soorlu atisagut allaapput. Ilai aamma nujai allaallutik. Tamakku assigiinngitsut tassani inissiiginnartarpunga, Nuuk illoqarfittut allaammat. Illoqarfimmi mikinermik pigaangama ingerlatinik malugineqartarlunga tassani. Kisianni misigeriasaartarpunga aamma soorlu oqartarpunga ilaatigut Kalaallit Nunaat misigerusukkukku, Nuuk toqqartariaqanngilat. Immaqa illoqarfiit allat toqqarukku pitsaanerussaat feriarfigalugit. Soorlu Ilulissat, Sisimiut tamakku assigiinngitsut tikeraarlugit immaqa Kalaallit Nunaat misiginerussavat. Inissiiginnartarpunga Nuuk illoqarfittut inooriaaserput allaammat, immaqa Europamiusunut qaninnerummat, taamatut misigisartunga. Kisianni takuteriasaartarpunga ilaatigut allammiuullunga. Illoqarfiit allat tikikkaangakkit. Uanga nunaqarfimminngaa-, ilmaa illoqarfivaraminngaanneerama taava ilisarisinnaavara taanna. Soorlu maani Nuummiilluni aqqusinermi ingerlagaanni inuit tamarmik ilisarineq ajorparput. Aalajangersimasut ilai naluarput. Kisianni taava nunaqarfimminngaanneeraanni, ingammik kinaana allarujussuaq tikissimasoq. Immaqa tassa taanna misigisarsimassavat. Aamma taannaannaanngitsoq. Nutaarsiassaaneq. Ja. Immaqa. Aap. Taannaannaanngitsoq. Kisianni aamma ilaatigut soorlu oqaatsit tungaatigut misigisarpara soorlu kalaallisut oqalukkaluarlunga. Taakkua misigeqqajaasartut qallunaatut oqalullutik. Paasigaangamikku, Nuumminngaanneersunga. Taava misigisarsimassapput immaqa ilai qallunaatut oqaluttariaqarlutik. Immaqaluunniit akortariaqarlugit. Uffa uanga illoqarfinni allani pigaangama kalaallisut oqalukkusuttaraluarlunga aamma. Soormita taamaattoq? Asukkiaq, tassa inissiiginnartarpunga Nuuk illoqarfittut allaammat, ineriartornera allaanikuummat. Ila Europamiunut immaqa qaninnerulernikuummat Nuuk, kulturia tassaniiginnalernikuummat. illoqarfiit allat imaanngitsoq malinnaanikuunngitsut. Kisianni inuit, ila Kalaallit Nunaat aamma taama utoqqaatiginnginnami. Inuit aamma ilai ineriartornerat sukkanerpaavinikuunnginnami. Imaassinnaavoq aamma tassanngaanneersoq. Maannakkut tassa illit nunat saqqummiutereerpat, siunissami qanoq ineriartornissaa neriuutigiviuk? Neriuppunga ajunngitsumik ineriartussasugut. Una eqqarsaatigalugu uanga pingaartittuaannarnikuuara suleqatigiissinnaassuseq. Suliakka aamma soorlu arsarneq, qatserisartuuneq. Tamaavisa tamakkua suleqatigiinnermut tunngasuupput. Taamaattumik pingaartittupilussuara suleqatigiissinnaassuseq. Taamaattumik siunissaq imatut takorloorniarsarisarpara kalaallit ammanerulerlutik suleqatigiissinnaasut. Taannaannaanngitsoq kisianni aamma ammaffigalugu inuk akitsinniittoq aamma oqaasissaqarpoq. Aamma taanna allannguerusukkuni aamma nammineq isummanik annittariaqarpai. Taamaattumik neriuppunga siunissamut suleqatigiittoqarnerusinnaasoq. Ammaffiginerulerlutalu immitsinnut imatut illoqarfiit aamma immikkut ineriartortariaqarput. Imaanngitsoq malinnaasariaqartut. Neriuppunga soorlu Kujataa ineriartornera nammineq malinnaasinnaallutik ineriartussasut. Imaanngitsoq aajuna illoqarfik taanna ineriartornera malittariaqarparput. Nammineq ineriartortariaqarput aamma taakkua. Soorlu aamma Avannaa aamma taanna immikkut ineriartortariaqarpoq. Periutsigut inooriaasigut assigiinnginnamik. Taamaattumik pingaartippara taanna immikkut ineriartorneq taanna immitsinnut tusaalluarutta ingerlalluarnissarput neriuutigaara taannartaa. Qujanaq apersorsinnaagatsigit. Uangattaaq qujarusuppunga apersorumasinnaasimagassinga. Aamma isummakka taamatut annilaarlugit. Qujanaq. Uani tassa iserfigilaarparput Kunuup Kalaallit Nunaanni qanoq isiginera. Qularinngilara illit nunarput eqqarsaatigigaangakku assilissat allarluinnaat saqqummertartut. Nunatsinni ornitassarpassuatta una ilariinnarpaat, immaqa tulliani illit nunat alakkassavarput. Ajunnginniarisi.